Ачасем пирӗн пуласлӑх федераци проекчӗ Раҫҫейри спорт министерствипе Донецк Халӑх Республикинчи туризмпа спорт министерстви тӑрӑшнипе пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫул Донецк Халӑх Республикинчи пилӗкҫӗр ача ҫӗршыври ытти регионта ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Кӑҫал вара Донбасс ачисем Чӑваш Енре ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Валерий Ярды ячӗллӗ Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗ волейболистсемпе боксерсемшӗн икӗ эрнелӗхе тӑван кил пулса тӑчӗ. Запомнилось мне больше всего тут, как мы ездили в мужской монастырь имени Александра Невского, развились духовно, это тоже очень важно для спортсмена. Назарий Муратов 16 ҫулта кӑна-ха, ҫапах та ӑс-тӑна аталантармаллине вӑл тӗпе хурать. Донбасран килнӗ ачасемпе пӗрле вӑл Чапаев музейӗпе, Чӑваш наци музейӗпе, Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ мемориал комплексӗпе паллашрӗ. Ҫеҫпӗл кинотеатрта «Вызов» фильм курса киленчӗ. Культура программи анлӑ пулнӑ. Кунта ытларах экскурсисем. Яшсемпе хӗрсене Атӑл тыткӑна илнӗ. Мускав ҫыран хӗрри куҫа савӑнтарнӑ. Назарий бокспа туслӑ. Боксерсем Валерьян Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче тата «Динамо» спорт комплексра тренировкӑсем ирттернӗ. Волейболистсем вара Валерий Ярды ячӗллӗ Олимп резервӗн 7-мӗш спорт шкулӗнче ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Икӗ эрне хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче спортсменсем каялла таврӑнӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен чӳк уйӑхӗн 15-мӗш 30-мӗшӗсенче Донецк Халӑх Республикинчен тата спортсменсем килӗҫ. Ку ырӑ йӑлана ҫитес ҫулта ирттерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков.